Sepertinya ada truk Fuso tergulingnya bosku, mengangkut Indomie. Sayang, kata lah itu. Makan sayang nggak? Mau. Oh iya lah, motong ini. Tadi lewat belum ada, sampai situ sampai masukkan kembali. Ya, aku baru nyampe bukti tadi, baru pulang dari Adilung 5. Iya. Kerjaan ngambil itu, nengok mobil yang tangki turun sana. Baru turun, ada mobil kerjaan guling. Masa di perut Pak? Kapan? Baru saja kejadiannya bosku. Di sekitaran Bukit Kodok. Sampai sekarang belum dievakuasi ya bosku. Pulang.
Ups, ke tengah. Terus nggak ada. Kasih tanda-tanda sana toh. Lepas. Nanti itu lepas. Iya, nanti balapan itu. Balapan dari sana tuh, hati.